Big up Crosses TV. Right, Crosses TV. Our Crosses TV a do over here. Crosses TV, big up yuh damn self. Mi nah ask yuh. Big up. Tanya is back. Yeah? You, Tanya, is bloodclaat back. Tanya, we park yuh. We lef yuh by di river. We leave yuh fi go draw old car. We leave yuh fi go draw rubber. Like how Miss Donna draw rubber tyre and a lose weight. Big up yuhself, Miss Donna. Di weight loss look good. It look good. It's a good look. Jesus Christ. Di woman come back. She was, when we know her, she was 430 pound. Now di woman come back fi come siddung pon mi bloodclaat. 695 pound. Jesus Christ. Tanya, mi cyaan tek dat weight deh. Tanya, a likkle time now. Tanya, di other Saturday, yeah, mi nuh inna di cussing. Mi haffi go a mi doctor. Go and do mi pre, yuh know, Tanya. Cause mi waan look like a likkle, likkle, likkle young bloodclaat girl. Mi waan when Dari and Candy see mi, dem haffi seh, "Wow. Wow. Wow." Like when mi deh a Jamaica, dem come out and seh, mi nah tell no lie. Don beat Tanya and teach her. Mi a go do mi pre-op dem, mi a go do mi pre-op dem, girl. On Saturdays, I don't have no time for you, Tanya. Tanya, you're the worst one for the internet. Look inna yuh throat. Jesus Christ. Where you go with mad uku? Jesus Christ. Hey, girl. Unu worthless on the internet, yuh know. Good morning, good morning, everyone. Mi seh, who dis a try come? Send back yuh request, mi never see it. Hey, unu, Jesus Christ, if worthless was a belt, I woulda buy it and beat unu with it. Unu see mi look good. Bloodclaat. Don nice, but boy. Thank you, mi love Kimmy. Mi nah tell no lie. Yesterday, mi have a day, see. I gonna share it with my friends and my enemy. Oh, God. Yesterday, I feel like I win the lotto. When I hear the principal said, "All of you children who is wearing the gold rope, please stand up." And when dem call mi baby name, when dem call mi likkle daughter name, oh God, Dari, it was a feelings. That feeling, yuh see, Dari. Oh God, Dari. Dari. And I feel too tired. Yuh understand? Mi just tired when mi a walk, Dari. And mi a seh, "What happen to mi now, Jesus?" Mi feel tired. Mi feel tired. Yeah, mi just feel tired so, Dari. And one day mi deh a work and mi seh, "Yuh know what? Mi a go call dem and tell dem seh, yuh understand? Mi nuh feel well. Mi waan go home." And dem seh, "Okay," mi seh, "Evans, yuh can go home." And Dari, mi go so boom and come off a di bus and go a Kings County. Dari, mi nah hide it from yuh, mi a tell yuh. Cause mi waan yuh fi know dem likkle things yah. Lady Ann seh mi fi stop cuss yuh. So mi a go stop cuss yuh now. Mi a reason with yuh, Dari. Dari, mi did only have two children at the time. The real reason about that story, yeah. Yuh seh mi have yuh phone number, that was a lie yuh tell. Dari, mi was 36 year old. I seh, Dari, when mi a walk, yuh know, mi just tired, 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 and kinda just a tired. So mi go a di doctor, Dari. Dari, when mi go a di doctor to bloodclaat, Dari. Hear this, Dari. The doctor said, "You know that you're 3 months pregnant." Hear mi to di doctor now, Dari. Doctor, yuh nuh know weh yuh a seh. Yuh understand? At this age, 36, doctor. The doctor said yes. I said, "No, doctor, you don't know what you're talking about. I can never be pregnant." The doctor said, "Listen, listen, I'm a doctor and I'm a gynecologist for 19 years. You understand? And you're gonna tell me that I don't know what I'm talking about? I don't know what I see? I don't know what I'm reading?" I said, "Yes, doctor." He said, "Okay, okay. I'm gonna send you for an early ultrasound." Lord God. Diary. I waan cry, Diary. Bwoy. Diary, mi body run cold, mi a tell yuh dat part yah. Diary, when di ultrasound, di girl a rub di ting pon mi bloodclaat belly. Hear di woman to mi, Diary. Di nurse a rub di ultrasound. "This is the little head. This is the little foot. This is the little fingers." Mi nuh want no more baby, doctor. Already have two already. And Diary, I put on a piece of crying. Because Diary, remember seh mi a 36, yuh know. And mi like walk and wine mi body, yuh know, Diary. And twist up mi foot dem. So mi cyaan bother fi go start over wid no baby life. God bless di likkle girl. Mama, when mi go home, mi husband never come from work yet. Yuh understand? So mi a wait, Diary. Diary, mi stress. Mi worry mi. 'Cause mi nuh want no more baby. Diary, it's when di man come through di door and mi toss him di ultrasound dem and mi a tell him what di doctor said. Di man seh, "Wow, thank yuh God. Mi a get one baby from mi wife." Mi seh, "Baby from yuh wife? Mi nuh waan have any more children." Him seh, "Have di baby and give it to mi." Yuh understand? Yuh can still go a yuh party. Yuh can still do anything weh yuh waan do, Don. Just have di likkle girl and give it to mi. Diary, Jesus Christ. Diary. Lord God, memba seh, yuh know, a 3 months, yuh know, Diary. Diary, 4 months. Dem seh, bwoy, mi pressure high. Yuh know why mi pressure high, Diary? 'Cause mi did, 'cause mi think 36. What baby? Pressure again, Diary. So mi nuh know weh unu a go wid. 3 weeks, dem a try fi see if mi can go to di 7 months, 'cause dem haffi go tek di baby. And mi seh, "Tek di baby how, doctor?" Seh, "No, man, we gonna take the child." Diary, di baby was 2 pound 14 ounce, Diary. When dem tek out di baby, praise di Lord. Thank yuh, Jesus. Diary, mi haffi stop and tell dat one yah. Oh God, Diary, look pon mi face. Tears a run outta mi eye, mi a tell yuh di story, Diary. Oh God, Diary. Diary, tears a run outta mi eye, mi a tell yuh dis. Memba, yuh know, Diary, 2 pound 14 ounce, yuh know. Like is a 2 pound chicken, yuh know, Diary. Diary, when mi see di likkle baby, likkle teeny, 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 tiny likkle baby, mi seh to mi husband, "Jesus Christ," inna di incubator, mi seh, "Jesus Christ, oh God, dem never go mek mi cry on dis." Di doctor, di nurse seh to mi, seh, "No, she's gonna stay here until she reach 5 pound. We give her to you." Thank you, thank you, Miss Wang, thank you. Yuh understand? Diary, tears a come outta mi eye. Diary, she stay inna di incubator, Diary. Di breathing was okay. 'Cause dem haffi test yuh, yuh know, fi mek sure di breathing and di heart and everything was good. Di breathing was not no problem. Di problem was, yuh know, thank you, thank you, thank you. Di problem was, Diary, Diary, mi a tell di story, yuh know, 'cause mi waan Diary fi have a baby, yuh know. Yeah, Diary, di breathing was alright. Everything was fine. Eyes, everything pon her was good. Di only thing seh she a 2 pound 14 ounce. And she haffi stay inna di incubator fi till she a 5 pound. Diary, memba 2 pound 14 ounce. Di likkle gyal, bam, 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 bam. Gain di 5 pound inna 2 weeks, Diary. So dem gi wi har fi carry home. Diary, mi husband boil Irish mash. Yeah, Irish mash. And wi mix it wid di breast milk. Diary, by di time di baby reach 6 weeks, mi seh mi doctor get up and pray. Mi doctor cyaan believe seh di baby so strong. Memba, yuh know, Diary, 2 pound 14 ounce. Diary, she a 18 year old today, this, right now, Diary. She a di head a har class, Diary. Out a di 10 weh dem have on di gold seal, Diary, she was three. One, two, three. Yuh understand? And di two weh beat har, Diary, one is a Chinese, and di next one is a, weh dem call dem, come from Asta, wait, one name, no, mi nuh waan call di right name. Diary, mi see it, Diary. Mi hold mi husband hand, and him squeeze mi hand, and him seh, "Jesus have mercy, look pon wi likkle keys." Diary, yuh haffi have a baby. Yuh haffi have a baby. Diary, don't watch di time. Diary, yuh haffi have a baby. Mi a tell yuh, Diary, mi cyaan believe seh a mi likkle small 2 pound, 14 ounce girl dat, Diary. Diary, wi cry last night. Wi cry. Wi nah go hide it from yuh. Diary, wi cry. Wi cry one more time again, Diary. 'Cause Diary, thank you. Yeah, Diary. Mi a tell yuh, Diary, hold on. Diary, go down di train station. Diary, 2 pound, 14 ounce, with a girl. Yeah. Hold on deh, Diary. Hold on deh, Diary. Mi a go down di train station. A far mi going up fi mi doctor, yuh know, Diary. No park nuh deh inna di city, Diary. Thank for di blessing. Yeah. Mi train a in 6. Hi, sister. Good morning. Yeah, Diary. Yeah, mi train a in 6 minutes. Diary, I forgot finish get di story. Sure. Yes, Diary. Diary, $1 left pon di card. Diary. Hold on deh, Diary. Di story nuh done. Diary. Mi haffi tek off mi glasses when mi a tell yuh this. Diary, wi have di likkle baby deh. Wi have di likkle baby deh. Diary, di girl just a get big so. Diary, mi a go show yuh some premature picture when mi come back. How di girl did likkle bit. And mi husband boil di Irish mash and him mix it wid di feeding and him gi har it. And him gi har it, Diary. Di way she likkle, she couldn't drink more than 3 ounce a feeding. If she drink 3 ounce and it go over di 3 ounce, Diary, she vomit up back everything. 'Cause di stomach can only hold 3 ounce a feeding, Diary. Jesus, Diary. Diary, mek mi tell yuh dat part, yeah. Diary. So di baby reach like 3 months now and dem send midwife to di house now. A midwife dem call dem or nurse. When dem shake di likkle something so, Diary, she move har head. When dem shake it di other way so, she move har head. So dem seh, "All right, di hearing is good." Diary, dem have one light weh dem move up and down so, Diary. And when dem move it, 'cause she a 3 months, she go up wid it. So when it go up, di light go up, she go so. When it go down, she go. Dem seh, "Okay, di eyesight is good." Diary, in Jesus' name, Diary, mi nah tell yuh no lie as mi hold up mi hand, Diary. It look like she a 1 month. 'Cause memba seh a premature, 14 ounce. Diary, yuh see, by di time di baby reach 4 months, di baby start creep. Creep and suppose yuh look up baby fine and a creep. Look up, Diary, mi a show yuh some picture when mi come back. Diary, Diary, yuh see, by di time di baby reach 7 months, big up yuhself, Summer. Yuh see, by di time di baby reach 7 months, Diary, suppose so di baby likkle bit, Diary. Di foot dem look definitely, I gotta show yuh di picture dem. Mi nah cuss yuh, mi only a show yuh mi life weh mi live and how mi bless. Big up yuhself, yeah. Diary. Diary, so by di time di baby reach 6 months, Diary, di baby a hold on and stand up. Pon di furniture dem she hold on and she stand up. Dari, by time di baby reach 9 months, Dari, mi a go show yuh di baby. Di baby a walk. Dari, when mi carry, when di train pass, Dari, mi a go tell yuh dat part, yeah. When mi baby go a clinic fi check up, and mi put down di baby, and di baby a walk. Yuh see some big, fat, tall, strong baby weh big like Tanya and Kalia siddung a she. Oh, oh, di shame. And mi seh, 9 months, seh dem nuh 9 months. A likkle big, so mi seh, yes. She weigh 2 pound 14 ounce. So when mi come back today, Dari, mi a go show yuh some picture, seh a nuh lie mi a tell, Dari. Mi haffi tek off mi glass, cause water full up mi eye, Dari. Hold on deh, Dari. Dari, yuh see, by di time di baby reach 10 months, di baby a walk and a ride bicycle, 2 pound 14 ounce. Dari, mi send her go a school when she a 2 and a half year old. Because she could fully potty train by dem time deh. She can talk, Dari.